Дэри ёросысь Лудорвай гуртлы синмаськисьёс ӧжыт ӧвӧл. Нырысь ик элькунмылэн шоркарезлы матэ интыяськеменыз. Соин ик паймонэз ӧвӧл, гурт паськыта, котыр бусыосы выль коркаос ӝутӥсько, калыклэн лыдыз ялан будэ. Выль юртъеръёс вӧзын пурысь адӟиське гуртысь медпунктлэн 50-тӥ аръёсы лэсьтэм юртэз. Вуж больница кылемын та. Куке но амбулатория, стационар вылэм татын. И вот со кылем амбулаториын ми ужаськом. Соин туж вуж ини, сюй но куашка. В общем, кезьыт но, кезьытэн туж луэ. Вумы но ӧвӧл. Вумы ӧвӧл, канализациямы ӧвӧл, санитарке ву нуллэ колонкаысь, и соин ик малпаськом, туж умой луоз выль пуктӥзы ке. Капиталина Романова Лудорвайын 30 ар пала ужа ини. Солэн эскероно-чаклано муртъёсыз 1200-лэсь ятыр. Уноез соос пӧлысь нылпиос. Арлы быдэ вож нуныос трос вордӥсько. Туж возьмаськом. Мон малпасько, даже калыкъёс мынэсьтым больше, этот, юнгес возьмало дыр, соос весь пересьёс но лыкто, весь юало: ку пуктозы ни, ку пуктозы ни, весь шуо. Туэ лудорвайёслэн малпанзы быдэсмыны быгатоз. Дэри ёросын 46 ФАПъёс. Туэ куиньзэ выльдыны чакламын. 20-тӥ арозь милям гожъямын ини, кыӵе пуктыломы фельдшерско-акушерский пунктъёс. Соин ик тани туэ куинь пуктӥм ке, со туж умой луоз. Лудорвае пуктомы, Банное пуктомы и пуктомы Ленино гуртэ. Миым шаерамы 20-лэсь ятыр ФАПъёс лэсьтэмын ке вал, одӥгез Дэри ёросын. Туэ отын тросгес ужъёс чакламын. Нош улон возьматӥз: выль ФАП гурт понна — со зэмос выльдӥськон. Нош калык понна — вылӥ ӟечлыкен эмъюрттэт. Юлия Александрова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.